Audio Jungle. Kardo nilimonjerong pipi pinibirta arju ponitha. Pinibirta kilan si kanton pon iklo domitap mi kardo. Karbi Anglong lakha kripli korkanthi constituency langlokso ahabar mobile mate se pala Jio network kipipon ajok langlokso ara ningkarong. Lakha kripli korkanthi constituency angkang along kedu samilangso police station ke parlo langlokso ahabar ajak ding kluipen mobile network long nangjipu akar ipen apong sorkar aphan pinpur alo ke pajir dampen tim Karbi Anglong ke Japon Dr. Tuliram Ronghang aphan mobile network nang pijipu alam the pini arni anke lamchak pleng tanglu. Jethan dam me ke dam tang arani middle langlokso along tim Karbi Anglong ahin pen mai ke dodam ahut Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singbe Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisolapen Dipu LAC MLA Bidya Singh Ingleng Havar Kehat LAC MLA Dorsing Ronghang atum langlokso aradaphan lamchak mate lopeng ke chakang aputhak ke dam tang thang achiklo niphai krep ho arni ase charkli ponlo. Lapen langlokso havar aradatum mobile network mate se palat archok nangki pipen havar aradatum ningkarong ningkang samche paklang pon lapen network ki pipen ajok do thek the birta kachilo aning cheparong pon la sitim Karbi Anglong aphan langlokso aradatum ning aklong pen kachoro pajir pon lason si puthot tim Karbi Anglong aphan langlokso havar doan puthot kar ilake maduli pen nihang lang an black topping atowar prabjin pen towar nang selam pinangji pusi choning ripon lapen nang selam pivek po pusi towar cholangding lo pusi nang chethandun samelang sopen longba morning ti Karbi Anglong news ni tum lapuan ki pa phia dim pen wani tu network awi lapen aholo so network purke kawi apeng tu akisu lakelalo atheni tum halloween pen dalada ara tum tibi ki thi mane bangke kahelu kapur hidim asumar kapur hidim dolo tibidam dolo stame ki than apor chelong le pen ni tum aprang tame cicini kepet kebenang tum nang thelong lo athe ni tum hara rong re ku sedim do asodim ni tum dam na lapuson ni tum dolo stame non pini tim Karbi Anglong CM akai Dr. Tuliram Ronghang alang kabori lapen ni tum along arhat MLA akai Dr. Sing Ronghang lapen Dipu LAC ida Singleng an pos tami ni tum long lakwel mi sido ni tum long dak podon korkan thi akai Raju Tingsu non amat alang li council speaker to bomlo alang li ni tu kabor ya jo ini pini ni tum long kedam tang March 15 di February 15 ben ni tum news la bang so tawar bang ni tum long tawar nang pilo la bang so tawar nang pilo ni tu akyo non pilo gelong la bang ke jororen ela ka hok lo ben than lo ni tuma asomar ka puri damin tum dak pen hem pen no bi chala chelong lo la pen ni tuma tang poisa mane la lo somar phan mine nani hostel phi puno mane ke han hun chunam han puno tamini tum ke non bang ke joy ke ben mane supo bang Google Pay pon puri lo asini tum ben dak pen puska sini pon chupala tamin tum ke sia ke joy ke la lo nasilang depan chororen nasin tum network na pimang ke ni tum langlok sorat aning hang pen nang pat klodu sia thitan hedung nang pa pleng pilop sin tum lang phan chororen la ka chorolo si Donald Trump aphan kangnang ji pura US police saikhi atum kachisikpon US President abarim Donald Trump abang aot e kachoklem kachipatu aputhak ketarlip pedoponsi police atum alang liphan ingnang cheklo pulotangte rat akachesong thorpak tahaipura United States arlo penang rong supi kethe along police atum keton kelang pangchinglo Lason si New York, Washington DC lapen Los Angeles arong supi along law enforcement atum kepaton asai authority atum paong bomlo Trump abang aot langno kachumatha alam kachidip thip aphan inut porn star aphan tangka bok hupsi pado joylo laswa puthak Manhattan prosecutor abang kepang dakpen akoi do chinam pulote president barim aphan klempar alam ki adai ke enching asonsi nangmanpu bangso arui Trump asang ho aphan laso adai ke en padokok ta haiputa Manhattan criminal court atheng no tami urmi arni ingchina krang hei hui non pen jisik bom lopusi pangdak bom News Desk po Karbi Anglong News Chinthong constituency block hini adui ahoy kedo rong ingkorai hini akhasi atum asamalong rimate Karbi Anglong arlo kedo dun ning ing samse pusi ning jepon
Lason si aning kanwang mati arni wang asun thak Meghalaya Ribhoi district pen pherangke atum nangkar ju ahu Jinthong constituency block hini aduya hoi kedo rong inkora hini akhasi amulok arat atum pen kaiki arni wang ta thiso kedok kecho kang tungle angkroi jangsor asonsi alang litum akar I Meghalaya le parlo pondet asonti mesenji pusi khasi arat amulok atum pen pachini pon Dadu meneng ala ong ba kumubri ula bandon kaduna ka bakla. Nre ngin ya thewi u ngin le komno ngim nang ban le nre ka dei ka jingkerin bakla. Kitu ki shnong ki bha ka rai nang tung hima khairim Ribhoi district East Khasi Hill Meghalaya katkum ki letterhead katkum ki sil ki kot ki sla jong ki. Bat ki briu jongi baro ha kitu ki shnong baro arpo arteli ki kwa bandon ha Meghalaya. Bat kumma kalang kalong manta ngi burom ya ka Ribhoi district kalayarap yang iban penyo ya ki api ki kismat card ki ration card ki jingdon kam baro NRGS baro ka jing mantoy hakite ki sinong deida Meghalaya. Takatuga jing keren jong protun pensong deputy chief minister kade ka jing bakalanga. Na kalyang karay layab la imru ngimon bangin hab sa asap. Kum makalong ngi don kirang ba chinong kisenju kurang ba chinong kiba kersyan yang ngi kawai ka jingmot kawai kalanti babara kine ki chinong ngi kwa ba Meghalaya. Ngim MS Bukajan Lems along puthot ningkan pho apharman aphan akimi abang phukang wai aphan kilik ke padupon. Kedam tang theraponi phaisir kep arni MS Bukajan Lems Limited Secretary Samson Timung ahin pen kedobom sai khi anparta chokomar arpu jutsi puthot akimi abang phu abang phi kang wai ji aphan kilik mate election pedopondo. Bangso Lems election along chepate dun bangkre pho abang phu bang phi atum nomination alo jok dun pen niphai sirkep arni vote jok siniphai inkoy arni angthek paklang ponthulo bangso kilik along rat atum ningkache thepen kachopa haipon atum amen laki Jibon Chandra Pathok 99 votes Rai Singh Togbi 108 votes Horen Ingti 312 votes Habe Rongpi 324 votes Gears Bay 411 votes Sar Et Inghi 341 votes Jonah Singh Thangcho 75 votes Sem Singh Ingti 339 votes Horen Tiso 564 votes Sarlong Teron 558 votes Dipali Bepi 507 votes Ken Singh Phangcho 348 votes Prasanto Phangcho 372 votes Puhar Rongpi 18 votes Lina Phangchopi 515 votes Chepalong si ningkan pho apharman aphan alang litum pensi bangso Lems chariponpu Puthot Lems secretary keja ahin pen kado kavi kilik along kachepa haipon atum aphan aman kedo Karbi apohoi e pak pen archo ponsi kehok alositami pipajer ponthulo